Jo. Danmarkimiillugali Kalaallit Nunaannut uternissatsinnut eqqartullattaasarpara ima nipilersorneq aallarteqqikkumaarlugu. Taava piareersarnikuuvunga atortussannik pisillunga pedalit. Pedalinik katersinikuuvunga. Taava taakkua massakkut atortalernikuullugit. Nuann kiisami bassiguttaleqqavunga massakkut. Basserusoqattaaginnavippunga. Taava aamma ippassaq aaqqippara bassera bridgia sunaaffa aamma qummoorsinnaasoq. Taava ukua noqartut. Ima. Qummooqqanngikkallarmat qummooqqarsavataarama noqartut ukua tulisarfii. Inissippoq. Bassera ilavaallak. Taava eqqaareernikooriarakku aamma bassertuuffeqalernikuullunga taakkua kallerut. Kallerut aallarteqqinnikuusoruna aallarteqqeqattaartarnikooreernikuulluni. Taava massakkut pimoorunnerullugu kallerumik pilersitsisua aallarteqqikkami. Kallerut 80-ikkut aallarteqqammiisatinnguatsiarput, inittaat oqaluttuarinikuuaa sananikuullugit normut. Saqqummernikuunngillat. Taava massakkut tassa bandi pilersillugu uterteqqinniassarivaa. Taanna inittaat nammineq eqqaagimaarpaa. Taava Ruutalu immiussivagut, kisianni massakkut uninngagallarpoq. Guitarera Ruutap aaqqinnikuuaa, qanormaa, pickupi taarserlugit. Ruutap pickupi tuninikuusai EMG-t ikkunnikuuai. Taava switchitaa taarsersimavaa aamma aatsaaginnaq ullumi pisiarinikuusaa, Thomann piniarnikuusaa tikinnikuusimagama taarsersimavaa. Aaqqissimavoq. Nikisikkaanni tikinneq ajulertarami kataqqappaluusalluni, kisianni massakkut aaqqissimavoq. Taava taanna atorlugu immiussiniarami. Aallartitsissaassuugut. Aamma. Meerarpassuit saneqqullungalu ima tittoortulerineq aalaterillutik. Nuannarisartupilussuugamik meeqqat takullugillu ornillungalu qaqugu YouTubeliissanerlunga apersuillutullu aamma pisarama. Una eqqaaniagara unnummut sungiusartussaagatta. Sungiusarnitsinni aamma tassa filmiliimaarpunga. Taava tassani paasinarsissuaq. Allamik aamma sumi peqataanerlunga. Suu. Ajo. Ajunngilaq. Joo, ajunngippat, tikittoornikuugama. Kakkaak, suunuku? Qanoq tuuneq imaattut isikkoqaraluarpoq. Ja. Mic. Mikrofonen. SM5, ja, SM57. Ja, Shure der. Ha? Suunuku? Nipilersuutinik atortartut. Nipilersortartut atugassat, atugassiat. Forstærkeri. Forstærkerinillu tromminullu atugassat. Ukua pingasut pisiarinikuuakka. Peqarnikuugama ilaasortaarakkit. Taava akeqanngitsumik, mikrofonersigami pingasut, akeqanngitsumik stativimik tunivaa. Okay. Mikrofon pingasut, akeqanngitsut stativ. Okay. Lavasa. Pissanganaq appitseqarumaarami. Ja. Taava nipilerisuissaammat. Yeah. Wingers. Taava aajuna filmileriutigisimagami aasiit una unboxingerluni. Sceneris. Okay. Tassa unboxingitigalugu guitarerlu suliarinerat filmileriuarakku. Ja, ja. Tassa taanna eqqaasara aajuna. Aajukua pickuppit ikkunnikut EMG-t taava saniatigut Ruutap putullugu ekstramik pilerpaa uppigasiinnaagaluarpoq. So. Killormut ikkukkalaarukku. Una qataannertaa qulaanukaartillugu taava qatitinertaa ataanut. Taava paarlaattat. Nå, qatitinertaa ataaninnut ajorami. Ja. Qatitinertaa ataanut. Taava una atilissaaq, taava una atilissaaq. Nå. Una aamma tassa aaqqippoq. Iluaniitsikasik peeriarlugu ammoorluaqqilerpoq. Ja, ja. Taava liimmerneqi tassami. Tredilimimmi aamma aatsitsissagunaraluarpoq. Sekundilimmimmi aamma ajorneq ajorpoq. Ja, tassa immiussissutigiumaagaq. Tassa nassaarinissaq pilerakku, nipikka, nipissakka. Ja. Kisianni aqagu akissarsissagunarpunga. Neriuppunga akilersinnaassasoq nipissakka. Nå. Plug-insikujuit. Ja. Ja. Aajuna taanna pedalboard. Flight case. Taava pedaliminngaanniit ukua trådløs atortarpakka. Taava tassa ilanikuusara. Pedalit imatut iluseqarput. Tassa aajuna taanna nutaaq. Empress effectsininngaanniit Empress EQ, Power EQ. Taava aajukua low, mid, high. Taava ataaniit taakkua imaat. EQ aallartiffii taakku narloqqasut taava imaalisittarput. High bass. Ja. Taavalu aqqutaa. Lux. Taava aajuku imaalisarfii. Nutaagami una bassimoortoq. Guitarimoortortaqarpoq aamma. Qanittumi saqqummerpoq una bassimoortortaa. Suli ilaa misilittannginnakku. Aatsaannguaq oqariarlugu filmili ikipallak. Ai, kisianni suli ilaa misilittannginnakku, erniinnaq qamuuna misilittarialaaqisigit uanga basserujoorlunga taava inississorujoorlugu. Gainia tamaarlugu nippatsikkiarlugu, inissinniariarlugu, inissippat unalu. Taava inissippata gainia aamma inissiinnarlugu. Taava uku ingerlaffigeqqaassavaat. Ii. Aana, ii, tassa. Imalu. Siulliussoq. Ii. Ja. Siulliussoq. Taava. Hyperluminal kompressor. High trip. Taava distortion. Harmonic booster. Clean. Bass preamp. Cleanim, so. Nipi ersarissitinnerullugu. Ukua atorlugit nipi ersarissitsitsinnaatsiarneroruttorlutik suli ersarinninngorluni aamma una atileriarmat. Ruutaja ilitsiveqanngilaq. Kukkilaat tammartavaannarpoq taanna nalinginnaavoq. Kisianni Ruuta tigummiai tamaavimmik ilitsiveerukkai. Tammaasaqaannaavissoq. Nalivara unaasa. Aajuna. Sarfamut. Sarfamik. Joo. Una kisimi. Taava. Positivt uagut. Soorlu bypassertoq. Ikit. Ik, ja. Qummooruni. Malinnarnerissoriarneqalersoq. Qanormaa. Ikikkaanni. Dynamikkerne. Boosti sakkortunngilaq tassami. Sakkortusiginngilaq qaaqqaassaaq. Tassa kikitsillugu. Imatut qummooriartoq, inissikkiartorpoq. Taava bassi ikiaarniarini sukkasiitikkusunngilaq inissikkiasaarneq. Qanoq? Soorlu. Kompressor naqippoq, taava kompressor inissikkiartorami kigaatsimi. Taava sukkasiisinnaavoq kompressor. Timia. Maligeriaruk. Pequtaasarui. Ja, assut. EQ. Torrassavata. Soorlumi nipi una inissitsoq. Qeqqaniit qummuulaarlugu, soorlumi 500 missaani, 600 missaani. Siinarpara imaattoq, high bassi. Soorlumi 20 meter. Ja. Taava low bassi 30 missaani peeqqugu 20-miinngikkunik. Taava 30-minngaanniit qummut nipaqarpoq nippalli ukua. Taava 70-imi qummoorpoq. Taava 600-mi qummoorpoq. Taava 8000 missaani aamma qummooqqasorujussuuvoq. Taava klikkerpalilaarneq tusaavarput tassami. Ja. Qataappalilaarneq. Taava tamarmi ikimasinnaapput. Una ilaaqitaa aamma. Aiva, sakkortuallaarnerani tassa ammoortissavaa uuma ukua. Taava kisianni kompressoreqarterujussuarnik ajorpara. Tassami. Ima. Annertuallaaleraangat malunnartarami soorlu kiperpaluusuttaraa. Immaqaluunniit soorlu imaalerpalutallakkiarluni taava ammooriataartarpoq. Malunnarami kompressorneq. Malinnaatut. Panerpaluppoq una peerlugu. Taava ikikkaanni masannarpalilissuuvoq. Nipersaq ingasak. Kaa inissittupajuuvoq. Nipera. Tassa taanna amigaatigisarlugu. Sunaanerpoq nipi. Sunaaffa EQ. Para EQ. Tassa taanna pedali nutaaq. Torrappaat. Huuta, kaa qanoq ippat? Ilavoq. Tassa uggornalaarpoq bandeqannginnama, bandererusukkaluarakku. Amigaatigaara guitarertut, ja, guitar. Guitarertoq, trommertorlu. Ja. Tassa Ruutap taakkua sanaavi immiussai guitarerneri, bassernilersortalerpakka, bassernersortalilerpakka. Aallartikkumaarpagut. Tassa ukua taamaallaat plug-insimik nipivissaarnissaarilaarlugu. Taavalu suleriaaseq killeqalaarnikuunerma massakkut ammatikkusuppara atortagara atorfigeqqilerpara. Tassa aallartisarujoorpugut suli. Taamaallaalli una trommertumik nassaaraanni bandivinngorsinnaallugu. Qaa, sumiippisi? Nå. Yes. Taava piareersassamarpugut aamma maani. Ullumikkut sisamanngorneq. Taava tallimanngorpat aqagu filmiliorluta maani. Aamma piareersaqqissaassuugut. Pisoqaqqajaaliivittoruna kisianni ullumikkut tassa taamatut. Bassernissaq unnummut sungiusarnissaq piareerpoq. Natalia aftenerluni sulisaqattaarami ulikkaariarluni aatsaat unnukkut soraartarluni. Kissatassartoqattaaginnavik. Kisianni aqagu Frederik stikkiliassam pisiniassamaartugut qerisi. Maani qerisinik asu. Igaassanik kisimi peqartarami. Hop. Oh! Yay! Bobby aasiit arraqattaaginnaavikkami. Frisbeenngikkaangama pisuttualaanngikkaangamiliinnaq arrattarami. Arraja. Bobby, qaa. Ullumikkununa aamma bordtennissertussaagaluarpoq. Kisianni massakkut nipilersorneq pingaarneruleqqagami. Taava sungiusartussaariarit bordtennissinngitsoorluni. Sapaatip akunneri pingasut bordtennisserneqarnanga bordtennisserpunga. Ulapeqattaarlunga, tatoverisaqattaarlunga, nipilersorlunga periarama. Taava piffissakujussuit. Ja. Ruta suliffiani guitarit. Maqali Ruta studioani. Guitar maaniinnarmiittarlutillu soorlu natermi iikkami stativeqarnani. Taava uani stative en, to, tre, fire, fem. Tallimat, ja, tallimat guitarit bassilluni tassani inissaqarsinnaasut aternik ajoriarakku. Iliortillugu taakkunanngaatigitigileriga Ruta studiossaanit. So, taava maaniinnarmiittoqaqqissanngilaq. Hey. Tallimat tassaniissinnaavoq. Taakani, ai, guitar maaniinnarmeeqqissanngillat. Ja. TikTok-iun donaterigiit. Qanoq una? Tassa maaniinnarmeeqqissanngillat. Sungiusartariaannanngorpugut. Hello. Trommertuut. Rytme, guitar. Ittortaat. Qanoq ippa, piareeqqavit? Qangali utaqqivassi. Ja. Sumut taava piareersarujoq? Narsaq. Narsaq. Yes. Joo. Tuukaanga Narsaq. Ja, ja. Ja. Pissanganaq. Yes. Tassa aggustip naanerani siullermik. Aggustip naanerani paajartalerlugu. Aarit. Ai. Siullermik. Qamma? Ata, aallartilaarnerani. Juli, juli. Ilaqutariinnut ila, suu. Fireraani. Femiani taava apereerput qanoq sivisutigisumik appisimaarsinnaavugut. Apeqqutaaginnarpoq qanoq sivisutigisumik perusunneqaatigut. Ai. Mamusaaleqinngilaq. Aaqqissuisoqariataartoq una. Ila. Suu. Taava. Ja. Aggustip naaneraniissaagaluarpoq kisimi. Taava aaqqissuisoqariataarmat. Allat. Allat. Aaqqissuisut allat. Allat. Taava allat aggustip. Okay. Suu. Ja. Tassa taamaasilluta. Marloriartussanngoriataarpoq juuli. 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 Juuli femiani appissuugut ilaqutariinnut. Oqartussaanngilaq ujuinnarpullutik. Soqutaannginnerarlutik. Puigorsimalerarlunga. Ullumi maaniilli una inissikkatsigit. Basserujoorlunga taava Ruuta inissitsiterujoorami. Kailavaallak. Oo. Taamaattumik bassertoqarnikuunnginnatta pitaanerpassaaq. Kiisami 90-ikkunni bassernik ilisaqaqqippagut. Jaa. Tamakku nattoralik. Imappas. Utoqqartuaq aamma pisarama. Issialluni. Jaa. Ila. Nuan. Orkertartippakivit? Joo. Ha? Aaliukkut toqqakasinngornilu. Taavani Danmarkimi naggaqartarami taalla positiviinnaavik. Pissutigalugu ima. Maani qanigisanik soorlu toqqussuit. Ajutoortut, kriminellit. Sunnerneqanngillat tamakku. Taava taalla taava oqitsigit. Taanna sooq uanga Nuup alianaaqaaq qangali aamma atissaavinnikuugatsigu ukiorpassuit qangali. Qanga kingullermik atorneqarpisi? Ukiut 30 immaqa missaat 96, 92 inumminniaqqaartalerama taamani taannaqapajaalereeruna. Uanga skuulersorlunga kavaalersuliartulersoq aalaku. Iinu noqissersarutaaq taamanikkut. Naammassi. Blokki tamarmi ineqarallarmat. Ii. Blokki tamarmi ineqarallarmat. Taqqissuummik kisoorakasinngortarluni. Ikkaartaarpoq, ikkaartaarpoq. Tamanna ima qatserisartagassaatit ila atinnginnami. Imaattarpoq isersimasut tamartatseqil. Ulikkaaqqagaa. Qanga pineq assiuteqarpunga nipilersorluta tassa imaali. Ulikkaaveqqaasut, ulikkaavilluni ulikkatatseqiitaasut. Taava pukkinnersartagasiat. Tamaat ammasarami. Taava ilaat pukkinnersartagasiat tassa sineqartariaqartartaaq uuma. Kollegiat tungaanut. Tassa ila taamaattarpoq taava amerlanerpaarsittaasii. Massakkut. Ja, ja. Ja. Juullip taanna. Nuanneq. Taannarpassia. Joo. Aquga. Ima. Ata, sapaatip. Ila. Sapaatip. Sapaatip pinsissoq. Sapaatip pinsissoq. Teoretiskinnissaq. Uanga piseqakkut patiffiqalermaanga. Aluu. Ha? Taava marlunngorpat. Marlunngorpat. Ja. Sungiusarpunga nærmest. Suu. Unnuk qujanaq. Wow, aqaisi. Yes. Naammassi. Imaallami aasiit appisimaarfigilaarpaasi aamma Inup. Qularnanngilaq passerujoorpoq. Paasisittarput tusaanngilaq. Oqaleruttorlutik tusaanngilaq. Tusilaarujoortoq aasiit. Nå, ai, kisianni qujanaq malinnaagassi, malinnaagavit, nuannarigikkit, likeruk, subscribersimanngikkigut subscriberina. Tulliani takuss.